क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Yes, welcome my YouTube channel. Tini borok ngai kisa Diphu ni borok ta kisa ekdom no tong. अरे कहना क्या चाहते हो? Dol bai baksa berani phaijak so nai tong ta kaisa no. Dorok kisa dorok help bini iba borok kisa help khaini phaijak tamo nai tong. Borok tama khai tama borok thangni nai so nok nai khe sai mano ta nai tong. ये फंस गया सीएम। Ari tabuk khe Kalajhari phai sobaijak, Kalajhari kaisa tongo, kaisa gijja sa bo phai sobaijak oro tongwi nai tong. Phai sobaijak, location bo short video thwngjak, phai sobaijak nai borok location bo. Kalajhari je school tong, school o obo tei ma tei hai ma phai rama bo, oboni background. So, amo jang waisa phano phaijak ko. So, akhe no nai tong jang borok tamo khe thwngma no kisa misa phunuknai. Jal kheme kho borok. Ta borok chengna nai tongma kho, bongni cameraman rok nai ta. Borok shoot khai nai tongkha. So, borok chengna nai tongo ta, chengna nai tongo ta. Bongni background. Bongni background ni location nukha Kalajhari ni je school tongya de school ma tei lai ma phio jang para bang waisa phano phaijak. Waisa phaijak ta waisa phaijak sai maya tara ta bong phaijak sai maya. So, akhe borok ekdom aswk kaham charwmaya. Oro ekdom char kangma kabo sa oro borok sa mangso bai mai chai phio. Obo wak bahan mai chai phano khe tok bahan pai. Obo ta bahan chai phio sai manya oro bo srai nai di. So, hai nang nai ma kha nai sara tok bahan bai mai chanai rok sa borok. Wak bahan bai mai chanai rok. So, ta khe bong sur pai nai, pa nai tong sur kabang pai nai. Finally, oro kisa kora taha bisingo sal tongmani, sal tongmani, family tai phaijak kha, oro tongmani phai tongo actually. Tei ang aswk satung berajak, kok nini no tini first time satung berajak ta. Aswk, ai, phone tongmani sana tini. O ba, bongni location, ba, location change. Pura tini bongni shoot tini salsa dani ta salsa pura amni bo shoot khai tongo. Jang tere bongni shoot pai ko, pai pai jang. Tai kaisa gari thang tongo.